yn stryglo. Os o'ch chi'n meddwl pan bod y lider yn gofyn y cwestiwn na, bach yn tentative. O! Pobl yn mynd pas y sgrin fi. Nawr te, beth yw hwn? Hwn yw No Man's Sky. Hwn yw'r gêm sydd wedi bod yn meddyliau chwaraewyr PlayStation ers sawl blwyddyn bellach, a da ni gyd wedi bod yn awchu i cael ein dilo ar y gêm. Pam bod e'n special? Mae'n special achos, mwy na lai, yn eich dwylo, y rheolydd, da chi'n bod y anturiaethwr yma a'r gyfodwr tra yn stretcho allan fan hyn, mae'r byd bach yma fan hyn, ond os ni'n edrych i fyny tuag at y sêr, ni'n gallu fynd i ymweld a pob un pwynt bach sy'n sgleinio fyna. Honna, a ni'n gallu gadael y byd a'r atmosffer yma a mynd i ymweld â nawr de, fi'n credu taw y rhif oedd 18 quintillion star systems. Ni'n gwybod beth yw'r rhif na. Ti'n gwybod beth yw'r rhif na? Mae hwnna... Hang on. Yeah, hang on. Paid a sgwennu mas boobies upside down. Million, trillion? Million, trillion. Fi dal yn gwybod beth yw'r rhif na. Dwi dal i'w gwybod o'n i'n fyw gyda llaw. Ydy ni'n fyw, gobeithio. Does ddim cofnod o'n nhw. Mae popeth yn gweithio fi bod ni'n fyw a gewn ni weld. O, boes yn mynd paso eto. Helo, boes. Siwmai. Ti'n gallu gweld o'n gyda llaw? Na. Pan ysdi roed yr invite i fi, si journey mewn a wedyn nath o ddweud yn syth broadcast has ended. O, byddai ti'n neidio mewn eto de. Newn ni aros yn dan o ti, pa ti poeni. Ni'n mynd brysur. O, na ni. Hang on. Journey. Ni'n cael mwy nag o'n i'n cael o blaen. O, gret. O, dwi'n gweld rhywbeth. Na chi, ti'n benrif fath o fynydd. Ydw, ie. So ni'n edrych mas ar planet gwyrdd. Atmosffer yn wyrdd sydd yn dweud fyna lot o... lot o iron yn yr atmosffer. Ac di o ddim. Lot o gwair yn yr atmosffer. Ie, gynnau mwy o sens. Ond ti wedi bod yn profi hwn yn do am beth awr. Ers yw 3 o gloch. So, gyd i roi tips bach neis iddo fi. A dyna llong ofod fi lawr yna. Dwi wedi mynd am dro bach, jyst mwyn gallu cael golwg ar beth sydd gwmpas lle. Mae yna rhywbeth o niwl i gael fan hyn, so mi'n methu gweld yn bell. Mi'n eitha neis ddo. Coed? Reit. So, y pwynt cyntaf ti'n gweud sydd fi'n neud yw i ail enwi popeth. Ti'n gorfod, ond dwi'n siŵr ti'n gorfod, ond gei di drwsio dy scanner gyntaf sy'n gadael di scanio am blanhigion ac anifeiliaid. Iawn, newn ni wneud hwnna yn y man. Dwi ddim yn siŵr ti angen wneud hwnna cyn ail enw nhw, dwi'n cofio. O dear, mae life support systems fi at 50%. O dear. Ond, be na i gyntaf... O reit, iawn. Mae yna lot i gael o gwmpas. Plutonium. Cerflun i hwnna. Ond, cyn i wneud, fi se ail enwi. Di pwysau options. Option, ie. Wedyn fi mewn yn y system. Rename and upload. Triongl. Triongl, iawn de. So, ni'n mynd i galw hwn yn... Be? Dented Planet. Y system yw hwn. I fyny chdi. Oeddech chdi'n deud fi gyna heddiw bych chi isio ailenwi fy dysawd dilyn cyn... Ie. So oedd hwnna'n hirt bost. Mi na i, ond falle na i jyst cael fel un star system efo Queen-themed planets ynddo fe. So mi'n galw hwn yn gwalia fawr. Of course.
Fi gael unedau o rhywbeth. Enw'r planet. Gwalia fawr. Felly gyda hwn fod yn Llan 8, ie? Ti'n siŵr fyna? Dwi'n rhaid i gweld mwy na 5 o blanedau mewn system. O, fi'n gweld beth ti'n gweud. Fi'n gweld beth ti'n meddwl nawr. So, na i sgwennu o mas. Llan F8. O, reit, oce. Dwi'n gweld. Ie. Llan F8. Dwi'n mynd edrych yn neis iawn. So, mi'n i sgwennu yma. Llan 8. Swn i'n dodgy. O, reit. Na, mae'n iawn. So, fi wedi gwneud bits and bobs fyna. Fi wedi enwi y system gwalia fawr a ni'n sefyll arno planet Llanfwyth. O, cychwyn da, fi'n meddwl. Da iawn. 7,000. Concro! Reit, lle mae'r anifeiliaid bach a phobloedd diniwed i fi cymryd mantis ohono. Dyna beth ni ddynol rhyw yn neud orau, de? Hashtag dychan. Un o'n holl jokes yn dod allan eto. Eto fi? Na. So, fi angen bod ysdi carbon. Os i aros yn fyw. Lot o beth o drafod na. O be dwi'n ddall, mae yna 4 math o elfen eitem. Mae yna coch, sef yr isotopes, sy'n cynnwys carbon. Dwi'n esbonio gormod fel yma? So ti eisiau gweithio hwn allan? Wel, na i weithio fe allan, ond na i fynd i gael bach o carbon, a gyda llaw, fi'n credu... Ti gadw'n fyw, ti eisiau'r stwff coch. Fi'n credu bod y ddydd, os yna ddydd y nos fan hyn, achos mae newid mynd yn llawer o leia. Dwi'n meddwl, ond ddim yn amlwg iawn. Na ni. So, scanner, critically damaged, press something to open directory, a ddim i angen carbon. Reit? Iawn. Reit. OK, so fi angen carbon, analysis visor, ond mae popeth wedi torri. Reit. Let's go. Gyd i hwnna o unrhyw blanhigyn. Fi yn mynd i llosgi popeth lawr. Sut ydw i'n gwybod os fi'n derbyn hyn a llall? O, carbon times 80. Reit, di dallu. Scanner critically damaged, so be, fi'n mynd i'r bwtwn mawr. A wedyn transfer items. Iron. O, mae da fi 12. Ond mi angen mwy, oedd e'n gweud rhywbeth oedd fi, iron oxide. Carbon times 2 am hwn. Pan ti dweud transfer items, ti mond yn symud nhw, bod ti ddim wedi gwneud dim byd o werth efo'r item yna. Mae yna rhywbeth. Mae yna rhyw robot sydd yn... Sorry. Ydw i wedi gwneud rhywbeth yn wrong. Os ti'n gweld nhw'n dod yn agos, paid ag gwneud o eto, os mi nawn nhw. Be ydy'r term? Ymosod arna i? Ie. Beth amdano platinum? Dwi'n gofio beth mae platinum yn neud, ydyn nhw? Ydw i'n gallu cael platinum yma, efo'r boi na'n hongen yn beth i'n rhaid yna? Hwna, ti jyst yn gallu pigo fyny, na ni. Rhywbeth yn dod lan efo arrive in 142? Question mark. O ie. Mae gen ti ryw... mae'r cwestiwn mae rheina'n save points neu yn datgelu gwybodaeth am y blaned. Mae creadur cyntaf fi. Mae'n rhedeg off. Na! Fi'n mynd... I come in peace. I come in peace. Reit, os gen ti dy scanner di ddim yn gweithio eto, felly fydde ddim sganio fo rhoi enw. So be, fi'n goffa mynd nôl i'r Starship? Na, scanner. Dos i pwysau'r bottom mawr yn y canol. Ie. Ond bryd bach plutonium hefyd o'r rolau. Dwi dipyn bach tyn ôl i chdi, dwi'n yn gallu... Alright, ond, wedyn, life support, charge. Yeah, charge with isotope, I've got you.
Technology recharged. Right, jetpack, hazard protection. Wel, diw. Ac i fynd i dy scanner, dos i dy multi-tool, felly R1 dwywaith. R1 dwywaith. Ti'n gweld Exosuit Starship multi-tool ar dop y sgrin fyna? Rhyw Felly fath. mae gen ti 3 inventory gwahanol. Ti... Wait. Yn i weld. Gen i weld. Teleport items from exosuit. Ond mae'r pobl ma'n hangen y biti nawr, dwi'n gallu seiti stuff na fe. Dim ond un galeg nes i fynd â. Maen nhw'n fwy agresif y blaned wyt ti, dwi'n gwybod be ydy'r blaned yma. O, wedi newid leidio mewn i... Nawn nhw just ymosod arna chdi am wneud dim byd. O, diolch. Wel, fi wedi neidio mewn i'r llongofod ma. Ond, na, dim byd yn digwydd yn Llanfwyth. Restore point, save, debris, interact, fan hyn, distress beacon. Oh! Reality seems to fold in on itself. Atlas under request made without words. Okay, accept Atlas guidance, yeah. Just fel bod go iawn, ti wastad yn gwneud hwnna pan mae'n digwydd yn y byd go iawn. Yeah. Rhywbeth wedi digwydd, a ddim yn gwybod beth. Atlas wedi siarad efo fi. Ti'n meddwl yn de? Ti dal angen trwsio dy stwff. Right, okay then. Na be newn ni. Fi dal yn quite yn siŵr sa'n gweld Exosuit Starship, multi-tool. Ie. Dos i dy multi-tool, fydd na scanner yn fanna. Scanner. This technology is critically damaged. Repair. A beth ti angen i drwsio fo? Ie, mae'n da fi lot o carbon. Iron. 18 o fi angen 7 darn o haearn. So fi'n mynd i just fel cheekily, just fel, twad, neith o ddim sylwi bach. No. Then fine. Fydd yn ffain. Oce, fi gael 8. Just rhaid gofyn bod y boi na dod ôl. Lle mae boi na? Fi'n gallu clywed rhywun. Fi'n just mynd i dod draw fan hyn i cuddio. Fi'n gallu gweld fi. Mae'n alright. Mae'n mynd. So, nes i sôn amdano'r multi-tool nawr de. Analysis visor. Repair. Wedyn gyd i roed enw i blanhigio yna gen i fi ti'n myndio. Wedyn mae pob math o technologies fan hyn fi'n goffa wneud. Mining beam. Charge. So, iawn. Oce, fi'n gweld beth sy'n digwydd fan hyn. Fi'n gweld hwn fel chwarae Command and Conquer. Reit, mae cwestiwn mawr fan hyn. So lle ti wedi symud ymlaen drwsio dy long fan. Ie, fi angen mwy o haearn fi'n credu. Starship. So launch thrust. Fi angen carite sheet. A mwyn cael carite sheet. Oedd rhywbeth yn gweud gynnau, angen lot o haearn eto. Pulse engine, fi angen iridium, zinc, carite sheet. Wel, mae'n complicated. Mae'n gollwng chdi mewn yma. Mae gen i un carite sheet. So fi'n mynd i roi hwn. Fi'n mynd i repair. Just ti'n mynd i spot gwag yn dy inventory. Ia. A pwyso sgwar, dim ond. Ie, iawn. Gyd i weld yr holl stwff wedi di wneud. Ie, yn gweld rhyw gwahanol transistors a phethach. Warp cell, bypass chip. O na.
O, illa X. Na ni. Yeah. Carrau cheat. O, cargo Be' ti drop. angen i neud? Interact fan hyn. A shielding Oh, shard. Ooh. Hey. Ie, ti angen mwy o haearn. Corvax Convergence. Wel, o math o bethau fan hyn. Atlas V1 required. Reit, fi'n deall. Fi angen cael yr Atlas i fyny. Damaged machinery. New technology! Ooh. Be wedi cael? Deflector shield? Neu photon cannon. Ooh. Highly destructive weapon that facilitates rapid ship-to-ship destruction. Fi'n angen hwnna right nawr, ydw i. Ti bethau gwellu drwy'r amser yn ôl. Oes, reit. Ddim eisiau bod ar bloned llan fwy beth. Nath hwnna ddigwydd fi unwaith. O, stori am rhywbeth arall. Hello, Noodles. Diolch am ymuno. Hello, Noodles. Mae hwn yn gyffroes ar y 9. Ti, fi'n mynd i gasglu bach o carbon. Beth i ni'r Cymru'n dda amdano? Casglu carbon. Reit, gobeithio bod dim un o'r machines na'n dod nôl. Na, ydych chi'n eitha saff. Oce, fi angen haearn eto. Be enwi'r coed na? Dyllaw, os ti eisiau. Ww! Mi nai. Sef L2 Mi nai. A3. Ww! Ara deg. Oce. Newly discovered Dinostrum Tiberisia. So fi'n cymryd discoveries lawr fan hyn. Rename and upload. Okay. Anodd i'w meddwl am enwe, achos mae hwn yn mynd i fod yn elfen fawr o'r profiad yna, ynddo e? Noodles. Os ti'n gwrando... Oh, yeah. Bloody Noodles. Yeah. Blodyn Noodles. A beth hwnna yn y bydysod ma. Am byth. Am byth. Ymysg o'r 18 quintillion star systems. Gyd farw. Wel, tan i'r servers gael ei diffodd. Na fe de. O ges i ddim credit am hwnna. Do, siŵr. Sut ydw i'n cael 250... O, do, i si 500. Mae'n rhywbeth gwneud. Upload and receive 250,000. O, reit, rhyw fath o things pwysig yw'r un, ynddo e. Iawn, oce. Oce. Diw, gret. Beth arall fi'n gallu... Beth yw hwn? O, blodyn noodles arall. Iawn, beth yw hwn? Hwna'n mynd â gweld rhywbeth. Ie, ni'n mynd off i hwnna i ni. So, eto beth. O, wedi gwasgu bottom wrong, fel arfer. O, Scissorai Liliceteria. Noodles, da iawn. Diolch blod. Unrhyw syniadau? Dwi wedi bod yn treulio trwy'r dydd yn dreulio mewn am yno. Dwi'n meddwl bod rhaid i bigor slack efo hyn yma. Iawn, dwi'n mynd i gael o hwn am petal piws. Pam? Achos oedd e'n biws. Oce. Fi'n cymryd... Na, mae'r coed yna wahanol i gen i weld nawr. Fi'n offi hwnna. Axeum Heronatus. Bottom manghywir eto fi. Bydd hwnna'n digwydd am spel. Diddorol. Un peth i gofio pan ti'n bethau a'i uploadio nhw, ti ddim yn gallu newid nhw wedyn. Iawn. Sydd wedi profi bach o broblem i fi pan dwi'n gwneud typos. Ie, fi'n deall. Fi'n gael coed newydd, fi'n gael hwn. Mae fe'n haws pan, fel o'n i si sôn, fe'n haws wedi fi cael thema mewn gwahanol star systems. Efo hwn yn dechrau blodyn noodles fan hyn. Ie.
So, Noodles, fydd yn andros o gyffroes fi. Mae'n rhyw fath o... Mae'n gael ei seithi fi o'n rhywbeth. A rhywbeth nawr rhedeg allan o twll. Sorry? Ond yna rhyw twll yn y llawr. A dim mae'n fel rhyw fath o cranc wedi rhedeg allan o'r peth. Sut efo? Sami seithi. Fi nawr dod raws y boi bach. Trian o fe. Fi a oedd yn anghofio. O'n i chdi, dio. Na fi'n rhedeg off, dwi'n gallu dod lawr yn enw e. Lle ti mae, o? Dwi'n mynd i neud o'n yn hwn yn bach. Falle i ffwrdd. Lle ma fe? Am dwi'n methu edrych rownd. Hwn fel alien isolation yn sydyn reit. Yw wedi mynd. Lle ma fe? Reit. Oce. Profiad newydd. O fod dysaf newydd ydi gael y menisio gan cranc. Lle ma fe? Lle ma fe? Swn i wrth fy modd dysaf jyst neidio ar y ffenast fatha Facebook. Wel, o'n i'n cael mynd lawr y twll na am ryw reswm. Oedd y boi yna ddim yn hapus bod fi... Lladd y cranc. Na! Fi... pacifist. Life's fi ar fi'n farw, anyway. Noodles, ni wedi gweld the insatiable bloodlust o Noodles fyna. Right, lle oedd y twll na? Lawr fyna, ie? Pam bod hwnna'n... rhywbeth yn gyleo fan hyn? Right. Oce. Mae'n rhyw fath o underground cavern system I gael fan hyn. Right o, wel... Just ti'n gallu... mynd yn ôl efo dy jetpack. Fi'n meddwl beth yna. Fi'n oedd ffindo rhyw fath o convergence cube hefyd. O na, fyna o genne. Oat Licite? Ma fe'n edrych fel... No, dwi'n mynd. Rhyw... Wel... Mae'n edrych fel pidlen. Ie. Dyna ni gwybod beth mae'n edrych fel. Ie. Be? Ni'n mynd I ddweud rhywbeth gwahanol. Namely, twrnyn. Gweithio bod ti'n digwydd lot o diwrnod fel yna. Pidlen... Pidlen y twrd. Oh. Na fe? So it begins. Na, hwnna yw'r diwetha. Hwnna yw'r diwetha. Beth yw hwn de? Mae hwn yn edrych yn... wyllt I fi. Yockekite. Yn edrych fel... Bo chdi'n gallu ailenwi stalactites o stwff. Wel, stick yna fi, ni di ddysgu lot. Mianw hwn. Falle bod hwn bach... Falle bod hwn bach yn boring hefyd ar gyfer... pwy bynnag sydd am mwy o hwn. So hwn yw'r peth diwetha mwyn I gallu fynd I wneud bach o anturiaethu. Nawr ni gael hwn, mae'n edrych fel lamp... Mae'n edrych fel bod yna wyneb yna fo. O, yn union. Lamp lafa, fi'n mynd I gael hwn. Yn union. Dim yn union o gwbl. Wel, fi'n goffi gadw... Reit, falle fi bach yn step o fyny. O, dy gwir. Dwi'n meddwl bod chdi'n gallu dringo unrhyw beth os ti'n digon agos at y wal a dy jetpack jyst yn gadael I chdi dringo beth. O, ie, ti yn gywir. Ti'n gywir dy ffordd hwnna. Na, dy fi mynd I seithi hwn yn sneaky bach. O na, mi'n ti clywed rhywun yn agos. Wrth fighter pilot yn ymwneud hwnna. Yn ddigon o hwnna. Rhedeg off. Rhedeg off. O hwn oedd y twll.
Ond oes rhyw fath o arwydd newydd wedi ymddangos draw hwnna. Un glas, a mae wedi diflannu nawr. O ie, felly ti di sganio. Do. A ti'n sganio, mae pethau Diddorol. sydd ddim yn bwysig iawn. Ti'n gallu casglu yn dod i fyny. Ond mae'r pethau pwysicach ar y blaned. O, na rhyw fath o paw print ydi ymddangos hwnna hefyd. Lawr fyna. Ni fel rheibus. Mae'n edrych fel anifail mae'n sgytlo. Efer cranc yw e? Ni'n cael ta'r cranc yw e. A mae... Os oes e'n sganio hwnna? Fi'n trio. Mae boi yn rhyw gerdded o gwmpas. Mae yna spotting coch arno fe. Analysing. O, fi'n rhedeg off. Adult. Stalking. O, well, dyn ni'n neis cael yr gwybodaeth yna amdano ni'n bach yn hirach. Enni off i ffindo, ni'n ei wneud digon o edrych ar planhigion yn dod ni gael bach o hwyl. Angen 30... Dim digon. Angen 35 mwy o heiarn. A... Dwi'n trwy fan hyn de. Noodles yn gweud, fi di'r ail berson sy'n gwylio, pwy di'r llall? Wel, tragically, Elidir yw'r llall. O, fi ydi o. Fi'n cymryd. O'n i'n wondro hwnna hefyd. Dwi'n siŵr, dwi ddim ar... Wel, pan fi wedi gwneud hwn ambell dro, fi wedi cael fyny at 7 person yn gwylio. Fi'n gwybod, fi'n gwybod, shocking numbers. Ond, ar y pryd o'n i'n meddwl pwy sy'n gwylio hwn yn Gymraeg. Analysing. Noselytrium nothid. Mae fe yn boi bach neis. Fi'n mynd i siarad â fi? Helo? Siarad â fo. Na wir ffid oedd e'n gweud fyna. O! Dyn ôl, na rodau rhywbeth. O, fe gallu neud ffrindiau. Beth yw hwn? Just burgers, fi'n credu. Mae yna burgers ar y planet ma. Just ar y llawr. Mae yna burgers ar y planet ma. Mae Noodles eisiau ni atgoffa fo be da ni'n trio wneud yma. Da ni'n trio trwsio llong o fod daf. O ie. Gadael y blaned. Ie, na fe newn ni. Oce, hwnna yw'r plan newydd. Hwnna oedd y plan i ddechrau. Ie. Di'n distracted o'n granco da burgers ar y llawr. Oedd y cranc nawr i'r reit amdana i. Mae pethau coch i gael dra fan hyn. Ewn nhw'n mynd. O, mae'n rhyw thing fan hyn. Jettison pod. O, mae'n beth o reit da yn rhaid newydd i. Ie, power canister fi wedi gael. A cargo drop. Nothing found. Well, what a tease. Of course, fi'n gallu analyse o, na i enwi nhw rhywbeth arall. 23 o heiarn. Felly'r power iwsio neu roed y life support i fyny yn eith yndi. Drach na, just cael load carbon. Ie. O, bach o heiarn fan hyn. Heiarn, times 9 fan hyn. Beth yw hwnna? Well. New discovery. Honestly, man. Fi'n gallu clywed rhywbeth yn... O, diw mawr! Rhyw fath o triffid oedd hwnna. Sa'n mynd yn agos ar triffid. O, dwi wedi cael fy ymosod rei o'r un heddiw. Gan i ddim diddordeb mewn...
y maflyd efo triffid. Beth sy'n ei gwybod fi'n seithi i'r robot ma nef? Dwi'n mae noodles wedi gweld y burgers. Ie, nes i hwn. Rhaid ti efo ni. Wel, Andy jyst yn mysyn bod fi'n... Bod fi'n... Dwi'n mynd i'n celwydd i ti. Mae'n lot o hen lan fan hyn. Dwi'n mynd amdani. Swn rhywun yn gweld crank? Faint mwy ti angen? Yn i weld yna mam. Miliwn? 5 miliwn, na. A starship. Okay, fi angen launch thruster, fi angen carite sheet, craft product, carite sheet. O, mae gen i 50 of 50. Iawn, fi'n credu fi'n gallu neud hwn. So fi'n mynd i... 2 of 4, so fi'n angen... Oh, alright. Iawn. Ti eisiau lot? Eitha lot. So, beth oedd y life support eto? So, fi angen rhoi carbon mewn i hwn yn dwe. Neu gyd i roed y power peth. O, mae hwnna'n 75%, so na i aros tan ys bod o'r... Ie. Ie, mae'n lot i neud fan hyn, does it? A lot. Platinum. Dim syniad lle gysydd platinum nawr. So, angen mwy o heiar. Fi'n credu byddai'n saff lawr fan hyn. Falle wneud y boes na ddim gweld fi. Ond mae'n bach o fwsog fan hyn. A fi methu sganio'r mwsog. A fi methu sganio'r peth piws. Os na unrhyw beth yn dweud cyffro fel y geiriau i methu sganio'r mwsog? Na. Fi'n methu gweld y problem pan bod y robots ma. Fi'n gwybod bod e angen rheolau pendant pan mae'n dod i, conservation, etc. Ond, ti'n cael lot mwy os ti'n actually chwalu'r peth. Good. So, as I'm yn rhaid bach, fi'n gallu clywed rhyw foi. Mae boi di dod nôl i gael fi. Lle ma fe? Fi'n credu ni'n iawn. Fwy'n am y boi. Fi'n boeni am y boi. The boy is none of your concern. Fi'n check. Right, ti'n mwyn ofalus. Twad, dim planet fi yw hwn. Rheol y boi fi'n gweithio ato fan hyn. Fi'n mwyn gwybod. Just yn meddwl, twad, diplomacy. Diplomacy is the art of life. O, mae boes di dod. Fi'n mynd. Fi iawe. Fi'n mynd. Fi wedi rhedeg off. Maen nhw siŵr yn gallu ffindo fi ta waith yn dyn nhw. Dyna nhw. Ond, nawn nhw'n ymosod o'na chdi, tan bod i gola bach nhw'n goch. Fel Grand Theft Auto hefyd, mae gen ti'r fatha'r wanted level. O. Sy'n dod i fyny. Dwi'n gwybod be di galwad cynnar, Noodles? Na, ni'n gwybod beth yw'r galwad cynnar chwaith. Ond dwi'n newydd retweetio fo beth bynnag. Felly... Beth yw'r pethau bach gwyrdd ma? Ydy hwnna'n rhywbeth special? Be wan? Mae yna rhyw bethau bach gwyrdd yn tyfu ar waelod. Ar y coed. Lot o burgers ar y llawr. Ond yn edrych o bod nhw'n cael ei gyginio'n just right hefyd. O, mae yna lot o heian fyna. Fi'n cymryd spell i gael rhain lawr. Iron oxide. Okay, so iron unoxide, so mae'n peth melyn. Ie, lot. Mae'n beth arall i adro fan hyn. Fi'n hyddod o draws y fath o fyd arall ar ryw leiad. Wel, chwarae teg, mae'n edrych yn hyfryd. Neu fel 2 leiad sydd gan y byd yma. Ti'n gwybod bod yna 2 leiad i gael efo'r ein byd ni fan hyn? Ie, nes i glywed hwnna.
Wyt ti hefyd yn gwybod bod yna 176 lleuad yn yr solar system i gyd? Na, gon. Achos dwi ddim yn nerd. Oce, mae dyna i Hang ryw on, fath o golofn fan hyn. Efo iridium Ma' hwnna- silicate. Fyddi di angen hwnna nes mlaen, so cael cyn gadael, dwi'n meddwl. Felly, cael hwn. Cael ei nawr? Chop it down! Diw, fi'n mynd i gael mewn i trafferth o'r hwn. So mae Nodlen yn gofyn, ydy'r byd yma'n un unig? Ydy. Ydy, mae'n hollol unigryw. So, os ti di methu cychwyn y fideo, a mae yna esboniad bach i gael, y syniad yw bod yr holl brofiad yma yn un procedurally generated. So mae pob un byd, pob un smotyn na, ti'n gallu gweld yn yr awyr, pob un, pan fyddai di ffixo'r llong ofod, gallai gadael y byd yma yn mynd i ymweld ag unrhyw un o'r star systems yma fan hyn. A bydd pob un ar nhw efo ambell fyd yn orbitio'r pa bynnag seren sydd ganddo nhw. Be ddys di 18 quintillion? 18 quintillion Bydoedd? o dim bydoedd o star systems. Bloody Nora. Yn lot yn dydi, lot i feddwl amdano. Alla un dydd rhywun dod fel ma ffeindio'r blood and noodles. Gobeithio. Dim yn debyg iawn, a ddigwydd. Na di. Ond fyddai bound o ddod ar draws byd trwy'n arall, ar rhyw bwynt. Dim byd trwy'n arall. Y pwrpas y gêm ydy mynd i ganol y galaeth. Felly dwi'n cymryd yr agosau ti'n mynd at y canol y mwyaf o bobl sy'n mynd i golonheiddio lle. Dwi'n cymryd. Felly ti'n bympio mewn i rywun os ti'n mynd ymlaen. Ond mi nath na rywun neithiwr, dwi'n meddwl, ar noson cynta'r gêm allan yn America, nath na ddau ddyn bympio mewn i gilydd. Sy'n eitha nuts. O'n i'n meddwl bod hwnna'n bosib. O, mae robots. O, na, gen i'n robots o fe. Bydd eisiau 200 o'r iridium yma yn y man. A, meddwl. sut mae person yn gweld... Sut bod yn ist yna? Weapon charge depleted. Mining beam. Charge. Carbon. Power canister. Yeah, you want to. Hwnna. Os yna'n bosib bod fi'n mynd i rhedeg allan o fel y pethau fi angen, sef carbon. Carbon yn bob un planhigyn, dydy dweud. If all else fails, fatha Minecraft, ti'n gallu hitio'r planhigyn efo dy ddwrn i gael stwff allan. Sut ydw i'n... A1, dwi'n meddwl. Mae cwpl o robots i dod draw eto. Nawr, ti sôn fel rhywbeth o wanted level? Ie, yr 5 peth na ti'n gweld yn y top, wel, mae'n diflannu i'w droi dro. Ond mae'n 5 fatha rhyw diamond top o ddod yn dod o fyny weithio. A fydd genwaith i un o'r ein a droi'n goch, mae'n gen ti wanted level. Faint o hwnna sgyn ti rwan? Mae fi seithi iron nawr, yn debyg. Iridium ydy yna, dal yn fwy. Mae'n gweud hiar. Os na hiar nôl. Oce, dwi ar ei holi. Fi'n siarad signo fyny'r iridium yma i gyd, fel bod e'n rhoi ar holl bali lot. So, gen rhywun sydd yn boi yn sganio fi. Yn cefn yn hapus, mae'n cefn yn iawn. Mae gen i rhyw fath o symbol coch ar ei gwylod na. Ie, dwi'n siŵr beth yna. Mae fe'n fel life vest. O, mae'na iridium thing arall da fan'na. Lle bod gen ti ddigon o'n? Life support fi angen nawr yn anffodus. So'r exo suit, life support. Gyda power cell i mewn. Fi cael ei fynd i'n power cell. Oh. Life support. Lan at cant y cant.
Reit. Shielding shot. Mae'n rhaid jym dan fyna. Ti ddigon? Faint gen ti? Sut fi'n ffindio allan? Mynd cursor dros y stwff yn Right, mae gen i 250 a 120 of 250. 200. Ti angen. Ti'n Oh. gwybod hwnna efo nhw. Yeah, 68. Ie, mae'r soundtrack yn da. Ydy. O'n i gweld rhyw YouTube clips. Ww, beth yw hwnna? Mae'n edrych yn neis. Beth yw'n dychmygu hwn o go iawn? Hwn fydd rhyw fath o fywyd gwych, ynddo? Destroy. Na, I ddim destroy hwnna. Oedd ddim yn ymosod o'n. Ie. Oedd y boi na wedi mynd bach yn... Ti'n modd, sa'n nabod fe, dwi'n mynd nabod fi, falle na gyn i angen yw bach amser i dod, ti'n modd, i deall boundaries, etc. ynddo fe? Dwi'n meddwl oedd o'n meddwl bod chdi'n edrych ar ei bird. Falle? Ti'n beth i'n gwybod? Ti'n beth i'n gwybod? Os yna'n robot yn dod, beth yw'n gwneud fyna? Sy'n gallu ti'n mynd yn... No, de. R1. Ie, mwyn am i cymryd spel. So, Minecraft yn y gofod yw hwn. Ond heb unrhyw fath o adeiladu. Ac efo pawb yn chwarae yn yr un byd ar unwaith. Ie, achos mae'n bwysig nodi fod yna, wel, pa bynnag faint o bobl sydd wedi pigo fyny'r disg yma, wrth i mwy na lai wneud yr union un beth a fi nawr, sef stymblan y byty'r lle, yn trio wneud yn siŵr bod nhw'n gallu cael off y planet yma. So'n ddiddorol gwbl faint o hyn yn gael ma'n i ffeintio o crank yn y 5 munud cyntaf. Mae'n fath o beth sy'n digwydd i fi. Union fel Timbuktu 2007, all over again. What's that? Oes. Right, so scan bach i weld... Os nôl i dy long. O, mae llong fi yw'r... Fi'n cymryd tawr ar saith bach na ar top o sgrin. Yep. O, un eiliad, beth yw hwn? O, hwnna'n edrych yn... Platinum! Fi lle hwnna'n dydw i. Mae boed drawn rownd cornel, dwi'n mynd i gael hwn. Dwi'n mynd i gael e. Na, mae'n gweud interact. Ar y planet yma, fi'n gallu cael platinum, oddi wrth ambell flodyn. Falle hwnna oedd y blodyn oedd yn nhw'n goleo gynne. Platinum ti angen ar gyfer launch o dy long ofod. Pan fi'n dod nôl i'r ddeiar, efo faint o platinum sydd â fi nawr, Byddai'n mynd goffod wneud fideo 8 fel part-time, na fyddai. Wel, ti'n awgrymu bod yn cael yn halu am wneud yr rybys yma? Pardon? Hwn yw Premier Entertainment Cymru ar hyn o bryd. A dim ond eiliad yn ôl, oedd na 3 person yn gwylio. Ie. So ti'n gweithio fi, mae gennau popeth fi angen? Dwi'n yn gwybod, mae gen ti lot. Gormod. Prif problem yn gysi oedd ffeidio'r rhaid am na ti wedi cael hwnna. Fi, tweld, mi ar yn rhaid, mynd wrthi. Boi... Enw fy haned cyntaf i gyda llaw oedd Planet Plant. Swnio bach yn dodgy. Ie. Ond fi ddeall pan beth i di wneud e. A enw'r lleiad y Planet Plant oedd Stwnsh. Stwnsh, efe? Efe homage i Espereco, ond... Ie. Yna fi'n meddwl fi ffindio'r bethau a fi cael bach mwy o platinum dawn ni. Mae boi man! Os ti'n pwyso L3,
i gyd i sgan bach a dweud yn union lle mae'r platinum a'r zinc a'r... Fi'n offi'r. Gwmpas di. O, na ti. New. Am beth. Na, fi'n credu bod fi a'r gêm ma mynd i fod yn ffrindiau da. Dwi wedi bod yn chwarae fo sawl awr heddiw. Do'n i'm yn disgwyl fyddwn ni'n dechrau ddiflasu'n barod, ond nid dwi'n bach. Ond, dwi dal ar y camau cyntaf, wrth gwrs, dwi'n gwybod faint fydd y gêm newid nes ymlaen. Dwi'n gobeithio fydd o. O, ti'n bod bach yn risgu fyna? Na ni. Boi y cranc. Mae fe'n cysgu siwr fod, de? Be fe hwnna, dra fyna? Na. So pan fi gwestiwn y scan thing ma, dwi'n gweud lot i fi. O, bach o platinum fan hyn. Fi'n ffind o bach o platinum, fi'n credu. A fi'n credu wedi interactio efo hwnna o'r blaen, o'r rhaid bod. Oh. Wel, hwn yn hyfryd. Dwi'n edrych ymlaen i weld y lleiad. Right then, so, no mewn i hwn. Starship. Oh, carrau cheat. 1 of 1, mae'n dweud. So, sut ydw i'n... so, mynd mewn i Starship, ynddo fe? Ti'n mynd mynd mewn i grefftio... Launch thruster, repair. Transfer items, neu fe? Ac mae'n gweud carrau cheat fan hyn. O, na, oce, got it. Ti'n rhannu'r inventory rhwng chdi a'r Starship a dy multi-tool. Just bo chdi'n ddigon agos i dy Starship i rannu. Craft product. A fi gallu cael micro-density fabric, though. Mae'n swnio fel peth gret i fi. Iawn, fine. So pam bod fi methu repair hwn? A ni goffo wneud y carrau cheat yma i gyd, na fe? Ti angen 4 yn nhw i gyd, dwyt? Do. Ti 4? 1 of 1, 1 of 1, 1 of 1. Repair. Rhaen arall. Mae'n gweud, nawr fi angen plutonium. Right. Yeah, plutonium i lawnsio dy hyn o ddi ar y blaned. Aha. Be mae'r peth arall na eisiau? A'r pulse engine, fi angen carrau cheats eto, diw mawr. Oce, iawn. Gyna i eitha lot o'r A rhain. zinc. So, hwn... Lle gyd i zinc? Lle gai zinc? Cwestiwn mawr heddiw. Lle gai zinc? So, na treol sgan bach. Ie, sgan. Edrych am bethau melyn. Melyn, nef y gwyrdd fyna gweud ysnod. Na, zinc yn melyn. Melyn, ti'n iawn. Gather elements. Ti'n mwyn be, fi'n ffansi. Fi gen plutonium hefyd, ddo. Coch yw hwnna. Ffansi neud yr... Illa deud gwir? Launch thruster. O, na. Dwi'n siarad drwy behet. Bydd y gwrando nhw. Hazard protection. Charge with something or other. Lle nes i ffind o'r peth cwn yna? O, mi gallu anfon o'r items i'r ship ddo, er mwyn neud lle ddo, nid dwi. Dda'n goffa neud hwnna. Wyt, ie. Mae yna lot o hwnna. Ond paid ag gwneud y rhai... Na. Shielding. The jetpack am. Shielding shard. Ie, dos o hwnna i'r llongofod. Mae hwnna'n beth llongofod. Eitha lot o platinum yna. Carbon. Angen bach mwy o carbon. Gynnau 7. Be dydi bellach fwydod y platinum i mewn i dy thrusters? Diw mawr. Fi sort of is lle mae'r thrusters. So again, apparently,
Does dim plutonium gen i. O, platinum sgyn ti, dim plutonium. Reit, Ia. oce. Um, Mae plutonium yn fatha edrych fatha crystals coch. crystals coch. Di sort of isa neud yr... Eitha mawr. Ocê. Plutonium a zinc. Ewn ni ffordd arall nawr. A wedyn, fi'n mynd i gorfod... Fi'n cymryd achos bod e... O, fi'n gweld. Con i off. Just round y cornel o fe go iawn. O, na ge. Hwn yw'r planhigyn na, nes i fel gynnu. Oes glas fan i fyna. Oes coch i gael... Da fyna, fi'n bron siŵr ta'r carbon yw hwnna. Ni'n bwy am dro da, ie. Yw'r robot. So ti'n teimlo fel bod ti wedi diflasu bach? Tybed os nad ydy hwn yn rhywbeth... Dwi'n cymryd y pella ti'n mynd i mewn i'r canol, y perygla mae pethau mynd. Felly ar y funud tra bod ni'n ymladd, ti'n pethau robot bach fel mae canol fod yn un yma, rhyw rei enfawr. Like wyllt. Ie. Mae yna un peth sy'n dda ydy, mae yna sawl llwybr ti'n gallu dilyn. Felly ti unai jyst yn gallu anelu at y canol, neu ti'n gallu dilyn llwybr y peth atlas ma, ti wedi dod i'r draws yn barod, dwi'n siŵr beth i hwnna. Neu hefyd mae yna rhyw bobl yn gweithio yn erbyn yr atlas ma, ti'n gallu dilyn nhw, neu jyst gwneud y beth dy hun yn llwyr. Felly mae hwnna'n eitha neis. Mae'r stori yn eitha... Mae'n denyd y sylw di. Alright. Ti eisiau gwybod be diawl sy'n digwydd. Achos dyna be mae cymuned y gema wedi bod yn bendroni am fisoedd rwan, de? Be ydy'r gem yma? What's it all about? What's it all about? Think. O na. Fi'n cymryd gen i bypass chip. Mae'n angen bach o carbon, actually. A wedyn, o'na bach o platinum yn un eto. So, fi dal yn edrych am zinc. Ddim o lot o look. Lle fi, dyma beth yn ffindio bypass. So, fi'n gosgu hwnna lawr. Mae pob math o beth yn ymddangos, mae'n rhyw... Mae'r cwestiwn yn gweud arrive 2 hours. O, mae'n rhyw beth llwyd i gael draw fan hyn. Mae'n edrych o fi'n mynd â fi, oedd i tan y ddear eto. Lle yr awn. Wps, fi nawdd brifo'n hunan. Ew dear. O rhywbeth arall wedi brifo fi. Fi ddim yn siŵr beth. Coeden. Uh-oh. Ie, dwi'n newydd ddobl i fyny chdi, sori. Triffid arall, ie? Ie, nath yn diflannu'n eitha cyflym. Gwradd 20 more zinc, I will. So, os yna'n sganio... So, ti fod i'n mynd i gwmpas y lle. Beth y llwyd ma sydd o dan y ddear? Swn i'n cyrraedd fi yna? Rhywbeth o cargo drops na math, yn siŵr. Yn siŵr. Neu lle pethau ti'n gweld datgloi. Jyst chwilio am yr icons melyn pa ti'n sganio i gael y zinc. Wel, ai. O, mae'n rhan yn eich yn neis, yn dweud. Fforest bach. Hwna rhyw things lawr fan hyn. Waw. Wel, fi'n mynd lawr fan hyn. Gweithio fi dod o'n lan i gyd. Os ti'n gollwng dyn i lawr, dyn i lawr, iwsio dy jetpack just cyn blan. This is not my first rodeo. Fi wedi ffindo rhywbeth o'r enw swamp.
Plutonium. Ardal newydd o'r map. Fi ise'r plutonium ma. Ydw i'n cael dwy'n hwn? Go for it. Os yna robots. Mae yna adeiladau diri. Gyda angen rhyw fath o pas i mewn fan hyn y bydd. Na. Ww. Iron. Trio fynd i mewn. Mi nai. Mae yna rhywbeth i gael ar ben hwnna. O, mae'n ffri hwn. Cynio, na i just gweld beth sydd yn y peth yma. Power canister, great. Hwna'n inventory full. Iawn, edrych i'r power canister na. Ar yr... so ti'n gallu ffindo hyn a hyn ar un byd, a mae'n llenwi'r boxes efo'r question marks. Yeah. A fi credu tawr, y boes bach nes i ffindo ar rheina. So os ti'n ffindio creaduriad byw gyda... A fi wneud dwi'n cael gwneud eto. So, inventory. Transfer shielding shard. Nage. Transfer. Dwi'n llong ofyn rhy bell i ffwrdd i chdi allu wneud hyn. Dwi'n siŵr sy'n gweithio. Dwi'n defnyddio. Power canister. Na fe. Bach o lle gen i nawr. Mae gen i carbon. Os ti'n mynd i'r faner bach sydd oedd o flaen di, faner werdd. Hwna'n save point. A mae hefyd yn cofnodi bod chdi wedi darganfod y rhan yma o'r map. A ti'n gallu ailenwi'r rhan yma. Fi newydd cael gragra. Dwi'n siŵr beth yw'n... Dwi'n meddwl y pethau gwyrdd, lot yn nhw ti just yn gwerthu i gael pres. Fi wedi ffindo eroeth i swamp. Fi'n cymryd fi gallu ailenwi hwnna hefyd. A mi nai. Nawr de. Item. Fi newydd interactio golew hwn. Steve. Mae yna peth coch yn y cornel dde eto. Yw hwnna'n golygu bod fi wedi cael ei sganio unwaith neu rhywbeth, a mwy o weithio yn cael ei sganio? Dwi'n siŵr, mae hwnna just wastad yna i fi. Alla bod ti'n noti boi. Fi'n cael mynd mewn yn hyn. Fi mewn. So fi'n mynd mewn, gan i weld Analyze multi-tool tech. Iawn. New technology, fi wedi ffindo beam focus sigma. Wel. Fi'n mynd siŵr sut mae'n cael new technology. Lle dos i dy multi-tool. Ac i inventory slot newydd, a ti'n ei gyrchu fo. Install technology, reit, fi'n gallu either roed bolt caster. Hwnna di y gwn, fwy neu lai. Ti'n iwsio i, felly swn i'n dweud, dos am hwnna. Ond fi'n gallu cael y beam focus sigma. Fi'n gallu cael y ddau o'r un. Build. A wedyn... Iron, Heridium a Plutonium. Fi'n cael gan ei digon o Heridium, ynddo dde? Eitha lot. Oes. Na fe gan ei pob math o bethau i'r gwrma nawr. Rwy'n fydde di newid swapio rhwng yna efo triongl rhwng the mining beam a'r gwrn go iawn. Ti'n jocan. Dwi ddim, sti. Oedd hwnna'n rhywbeth arall, a wedyn mae'n rhywbeth yn checo rhyw'r computer fan hyn. Health at maximum. Jyst yn gweud beth oedd
sut o'n i'n teimlo fi'n credu, rhyw fath o... Nice, actually. Nice bod rhywun yn poeni, weithiau. Ni newydd troi y gader. A fi'n gweld siop. Na, does na ddim. Na. Gyd space stations o felly. Right. The quest for zinc continues. Mae rhain o'r pethau yma'n rhyw. Ma'n nhw'n... Ma'n real ga... O, beth yw hwn? Diw mawr. Right, Fes i ar ben y thing ma. Dwi'n gael fi dringo hon yn anffodus. Jetpack fi di. Fi ar top y thing. Sy'n ni gwyd fan hyn de? Mae'n gymryd bod hwn yn neud rhywbeth. Gorau bod. Just edrych yn bert. O, iawn. Mae'n mwy o heridium dra fanna ta waith. O! Mae'n rhyw bethau yn yr awyr. Maen nhw'n goch sy'n credu yn golygu bod nhw'n naughty boys. Nawr, oedd yr fideo yma fod i fod yn byw wedyn ni hanner awr. Ia, dim di gadael y blaned. Mae yna rhyw signal i gael ar gwaelod y sgrin fyna, dde fel bod e'n gweud y lleiad yn dod rownd. Ti'n gallu gweld hwnna? Ie, dde fel oedd e'n dangos y blaned, wedyn dde fel oedd e'n dangos fel bach o'r lleiad yn ymddangos o'r ochr arall. Okay. Ti'n meddwl wedi crwydro bach rhy bell fan hyn? Oedd ni dal ddim wedi ffindio zinc, na ddo? Ie, falle bod e'n agosach a bod fi jyst wedi... Mae yna rhywbeth draw fanna. Rhywbeth o barrel draw fanna. Mae rhywbeth fanna. Beth yw hwn? So, y cwestiwn yw, wrth gwrs, ti'n modd, os mae popeth yn newydd, knowledge stone. O, fi'n ysgu gair newydd. You have learned the keen word for interloper. Iawn. Stad yn iawn. Ydy? O. Nage, iron. Mae yna rhyw bit bach coch neu oren. Mae yna rhyw fath o boxes draw fan hyn hefyd. Falle, wrth gwrs, bod dy zinc i yn mynd i fod yn wahanol i dy zinc di. Geknip. Atlas Pass version 1 required. O, mynd iawn. Os ti'n gallu gweld be fi'n gallu gweld. Fi'n siŵr os fi'n symud yn agos i hwn. Calm. Temperament calm. Na, iawn. Grazing creature. Dwi'n bod Marge Simpson yn cael ei drwy mynd i dim sy'n. Journey milestone accomplished. I'm rhy agos i'r boi. Fi'n mysle... Ti'n modd. Hwna'n well ag unrhyw beth dwi'n ffeindio. Hwna'n edrych... Dwi'n lycio'r blaned yma. Mae'n edrych... Edrych gwyneb y peth yma. Mae'n edrych fel malwodau. O, mae hwnna'n hideous. Sori, o ma fe. Hwna'r peth gweithio fi wedi gweld. Mae'n edrych fel un o'r aliens mas o'r Simpsons, ddim Marge Simpson. O, that was a fywyd ni'n pres yna ni'n fydd. O, fi wedi ffindo knowledge stone arall. So fi'n cael ei drawr o fath o system fy cyn oedd hwn, arfer bod.
Wrth gwrs yna rhyw thing yn mynd i ymddangos mewn 23 munud draw yn anodd e. Sorry? Yna rhyw thing yn mynd i ymddangos mewn 23 munud. A Noodles eisiau chdi fynd reit at y dinosaur. Lle mae'r golen yna'n dod o? Boi arall! So mae'n lot o gwahanol noffids i gael, ti'n weld? Gwahanol be? Noffids. So mae fel rhyw enw rhywbeth wedyn noffid. O, reit. Dos. Reit at efo. Helo. Beth nath ei gweud? Feed? Ie, no, rhaid. Ti'n gallu bwydo rhai o'r anifeiliaid, ond dwi'n yn siŵr beth mae'n ymwneud. O, mae'n rhedeg ffwrdd. Ydy, Dy'r beth mwyaf camp. Chase me! Noodles yn dod tôn... Aros yn llonydd y meiliad. O, mae'n rhyw boxes drawn yn ddo. Easily distracted. Wel, fi'n oedd fel Vakeen Dagger. Gwertha fo. I bwy. Nid ma, ond am y boi bach o tio fi. Mae'n gwertha iddo fo. Mi'n trio rhoi bwyd iddo fe. Os ti'n effeith... Cyn. Blodyn noodles. Pa'n y poeni. Gei dwi'n poeni am ydi Chuffin Zinc ma, dy'r gwir. Fi, jyst sy'n rhoi bach o bwyd i'r boi ma'n edrych o fod wedi llwgi. Feed. Interact. Just aros o'na boi. Sut mae'r boi yna beth yn mynd i ffeindio cariad? Yes! Mae'n edrych yn boi, mae'n hapus! Dim problem was. Dim problem. Ti'n meddwl gweda bod fi'n cychwyn saethu'r pethau ma nawr just to get... Mae'n dangos rhywbeth i fi. Ti wedi cael lassi bach i chdi dweud? Oedd e'n gweud fel... Oedd e'n gweud fel... Gefno. Interact. Health. So os ti'n cael y boes yn hapus, wneud o dangos iddo ti, beth sy'n mynd i ti teimlo'n well. Nawr de. Na i gwneud neis. Ti'n mynd i gefno, fel mae Noodles yn dweud, fatha Yoshi. Fi'n gallu mynd yn ei gefn, no. Fi'n gallu neud dda. Ti'n fawr, pobl ma'n mynd i gwybod, fi'n mynd i sganio hwnna. Right, take it easy. Na. Beth yw'r thing sy'n neud sŵn? Ti'n nawr fi wedi siarad o'r boi na, fi'n gallu cael health pryd bynnag fi boi nawr. Good God. Yna di'n boi hwnna. Nag e. Oops. Ie, fe angen y health na. Boi arall. Hwna'n edrych yn un mawr. Waw. Ti'n ei gael? Planet o dinosaur eitha cool. Eitha weird, ond eitha cool. Analysing. Nwerno. Rhywbeth juvenile. Sais y mesyn biti efo juveniles. Yna mam o dod rownd y cornel. Red theft, ti'n ma? Wrth gwrs, beth mae pobl fod i wneud ar y bit ma yw... Bygroff? Nwerno, rhywbeth arall. Ie, oedd nhw ddim... Sa'n cael pobl fod i wneud hwnna. Wel, fel arfer, maen nhw'n ffeindio. Yna be maen nhw angen o'i cwmpas nhw. Lle, dwi'n yn gwybod. Gret. Diolch i ti.
So nawr, mae'r thing na wedi troi mewn i... Weles di? Ar fel y zinc yn y blodau. Wedi cael zinc times 23 allan o'r blodau. Ti'n ti bod peth ti angen rwan? Edrych, oes, return to your starship, press and then hold X to repair. Ond am eiliad... Ie, mae noodles i sy'n gweld ni'n gadael yn ni. Reit, oce. Iawn, os ni'n rhoi ffordd y cyfle yn gyflym, neu mae fi just rhedeg o'r holl ffordd. Ta-ta, ffrind! Be ti'n mynd i alw fo? Mi'n rhoi bach mwy o... O ie. Ti'n allo gywir. Ni'n goffod enwi rei nawr. Tref wedi gael... 1, 2, 3, 4, 5... O na, pan ti wedi gael y noffid, mae di wneud. So rename and upload, neu ni galw hwn... Dew. Beth yw swamp yn Gymraeg? Cors. Cors. Beth ydych chi'n goch, na dde. Cors goch. Mae'n lot o bethau enwi, ond na enwi'r boi. Y mate, ynddo. Fred. Rick. Mae'n gerdded. Di hwnna ddim yn edrych fel. Di hwnna yn edrych fel anifail dylse fod wedi gallu... Esblygu. Na. Grazing creature. 2 meters high, wrth gwrs. Gallu neud lot o damage mewn boxing fight, o fe. Efo'r breichiau yna? Alli ti gweld breichiau kangaroo? Do, dwi wedi gweld breichiau kangaroo. Mae rhywbeth yn canu ata i, fi gallu clywed rhywbeth yn canu. Mae yna rhyw... Ti'n meddwl ta'r knowledge stones mae yw e? Sy'n digwydd yn un, ne? Substance. O. Lle mae'r inventory? Na, dim hwnna'r inventory. So hwn yn rhaid. O, lle anfon y pethau yma i'r... Hwnna fel. Na. Popeth yn iawn. Substance. Oh. Ah, ie. Radnox. Beth? O, mate. O, mate fi yn keen. Fi teimlo fel bod fi set 250,000 credits. Pam? Beth yw'n pam? Pwy sydd ddim i set 250,000 credits? Serious, sut ni'n mynd gatre nawr de? That's a question. Allai just dringo hwn nes ti sôn? Dwi'n meddwl, nes i drio hwnna unwaith nath o weithio. Fi just about wedi wneud e, a fi ddim wedi wneud e, ti fi wedi bod ar fain. Mae rhywbeth efo... O, mae boi wedi ffindo thing i fi eto. Ie? Yeah? Be, boi? O, mae wedi ffindo thing fan hyn. Wps, fi wedi brifo. Thing ar y wal? Mae'n rhaid i chdi adael Frederick fynd. O, mae'n rhywbeth crystal i gael hwnna. O. Newid y hwn. Ti ar y cwn, dim y mining. Where's the jingle? Sawl tro. Right. Tan iddo ddweud mining beam yn y top right. O, fi ar mining beam.
A Plutonium. Siwr bod. falle fi wedi sganio fe. A fe'n gweud exclamation mark gwyrdd yna fe. Yw. Mae'n rhywbeth ti wedi ffeindio blaen ta. Dwi'n meddwl dyna beth mae'n fel. Dwi'n siŵr. Dwi'n gwybod, dwi'n gwybod, mae'n newid i fi. Fi sy fe. Interact. Oh, inventory full. Mynd i ein. Beth yw inventory eto? Touchpad. Radnox? Ie, iawn. Fi wedi cael copper. Copper? Totally worth it. Ti'n meddwl ti'n chwarae games yn wrong? Fi wedi gweud hwnnw ti. Right, iawn. Oce, mae noodles wedi bod am spell. So, fi jyst wedi cael bach o copper. Just carbon, rhaid gofyn bod fi... O na, fi'n gwybod beth yw'r planhigyn na nawr. Life-giving plant. Nath o'r creadur bach yna dysgu iddo fi. Cymryd bach o carbon o'r ysagol. Eitha relaxing. Ydy mae o. Cydium. Rhywbeth wedi wneud i wneud o'n lai relaxing? Allai cychwyn seithi i reiddio. Synnau fel na? Fi wastad yn neud non-committal synnau pan go iawn. Dos a'i gweithio pobl i fod yn dawel. O, cors coch. Ni'n ôl yn cors coch. Os angen fi cael... A'i cael bach o plutonium. Wastad yn help. So bob tro ti'n cychwyn oddi ar y blaned, neu hyd yn oed yn just neud naid bach dros y blaned efo dy long ofod, ti'n isio chwartar o dy stoc plutonium llawn. O. A faint o plutonium o'n i angen eto? O, ddos yma gen ti ddigon o'n. Charge equipment. Mae o'n dod yn rhywbeth ti'n cael eitha yma. Hold R2. Hold. Okay, let's go. Lwcus i fi ddod ar draws yr zinc na yn yr un planhigyn oedd tua 3 kilometr i ffwrdd. Arrive in 1 hour... Oh, 1 minute. 10, your starship. O, beth oedd y thing na 23 minutes i ffwrdd? Oedd yna'n cors caron? Cors caron? Arrive in 32 seconds. You wonder. Sorry, Noodles. Dim dod o fi. So, wrth gwrs, ti'n gallu ceren y gwmpas. Ti'n ffeindio yna'n barod? Ie, ond na, mae'n gweud arrive in 10 seconds. Iawn, ti wedi ffeindio fo? Right, ddim syniad beth ti'n gweud. You found it, mate. Arrive in 4, 3. O, ni'n meddwl ta amser o dde, dim... Mae'n rhywbeth fel yn cyrraedd a taw countdown amser o dde, ond wrth gwrs fi oedd yn cerdded dig at y thing. Oh no. Learning curve, boys. Learning curve. Learning curve, dim o'r... Iawn, oce. Edrych, mae dim ond... Edrych nhw, mae fe... Wel, iddo fi... Kilometr bach, falle. I
Wel, dwi'n gwybod beth mae buttons i gyd Ww, wneud. ww. Mae'n neis fan hyn o de. Dydd braf. Mae o yn neisiach na unrhyw blaned dwi wedi ffeindio heddiw. Ges i just... Mae'n ymdrech ti dod mewn i'r planed yma ddo. Nes i rhwng bob un planed yn y 3 system cyntaf fi ffeindio. A ffeindio dim lot o'n i bai am greigiau. Edrych ar hwn. Ys di ymosod dy cranc? Na. Toffi? Fi teimlo bod fi ddim eisiau gadael y planet yma. Dwi'n cael just... Oce, I am spin bach yn yr awyren. Ond i ddoi nôl. Achos fi eiliadau prin oedd i ar ffindo. Lle oedd e? Edrych, dwi'n pedwar arall fi angen. Byddai 250,000 sawl credits na ti. Dwi'n mwyn gyfer. Fi yn eitha... Gan feddwl bod rhan fwyaf o'r gêm yma, ddim rhan fwyaf, sawl awr yn mynd i fod yn hedfan. O! Pirates yn byd i'w hwnna. Mae'n syth yn llongi. No, mae'n mosod tra ti'n stuck. Dwi wedi cael fy mosod arna i dair gwaith am ddim reswm. Tra dwi'n fflio gwmpas y gofod sy'n neitha annoying. So o'n i'n transportio rhyw thing o'r enw Atlas, falle. Dwi'n wedi ymosod arna i eisiau fe. Dwi'n yw Gymru mae Atlas ydy'r boi drwg. Dwi'n siŵr iawn. Oce, so fi'n agos i'r cwch ma nawr. So fi'n neidio yn dyna? Either o, much. Oce. Mae fydd y digoned yn y pen draw. So, pulse engine. Iawn, pulse engine. Ie, popeth gen i. Repair. Deflector shield. Edrych yn ffain iddo fi. Shielding shard. Craft products in inventory slot. Oce, iawn. O, fyna'n lot o. Fyna'n lot o bwyntiau. Fi'n cael efo hwn yw'r Atlas version 1 neu rhywbeth? Na, dim ond newydd gael hwnna dwi. Fi jyst eisiau check o rhywbeth mas. Ti'n mynd gallu cael yr Atlas version 1 thing tan... Neith lain. Ie. Stop! Refuel launch thrusters. Felly... Starship. Stop! Yn trio cael y boes na i sganio nhw. Ydy fi wedi sganio'r boes hedfan eto? Mae'n anodd iawn sganio'r pethau'n hedfan, dwi wedi ffeindio. Cofio ti'n gallu zoomio mewn. Sut mae zoomio? R3. O, nawr amser. R3. Dwi'n gwneud i byd lot i fi. L2? L2 wedyn R3. So L2... Na. Yr ateb. Allan o'n agos o hwnna. Charge carbon. Some lot i gael ar un life support waith. Just mynd i gael bach o carbon. Wedyn. Awn am dro.
Ddim yna rhywun ifael i gael ochr arall i'r graig na'n does. Ddim yn apus. O, hwnna yw'r crank. Hwnna'r crank. Dwi'n mynd y gyfle i adael y crank ar dy ôl am byth. Fi'n dod nôl i ffindo'r anifeiliaid ma. Okay. So, launch thrusters, yeah? Charge, plutonium. Technology recharge. Charge. Thamium. Technology recharge. Oes angen mwy arna i? Na, jyst bod gen ti fwy na chwarter. A wedyn, Fine. be? A we? O! Ie. O, fi lam. Dwi'n ddim yn teimlo'n... Dwi'n ti sganio tra fod i yn hwn. Wyt. Lle mae'r things ar i mynd? Bedwar speed fwy neu lai tra ti yn y llong gofod. Hwn, Ie. ti dy speed normal. Fi'n offi speed yma. Dal cilch i lawr i fynd yr ail speed. A dyna'r rhai ti'n gallu neud tra ti ar y blaned. Pan ti'n y gofod, ti'n hefyd yn gallu neud y trydydd speed, sef L1 ag R1 efo'i gilydd. A wedyn wrth gwrs mae gen ti warp, sef fwy neu lai teleport i seren arall. $32 U's. Right, a fi'n gweld y planets reit o flaen fi, fi'n credu. Ar y radar, yr thing. Mae'r things ar fan hyn. Beth yw'n ei, glanio ar hwn, beth yw e? Shop, dwi'n meddwl dyna. O, well fi gadael y planet. Go on, let's go. Trading post. Mae rhywbeth yn... A dwi'n sut fi'n glanio? Sgwar. Be, dwi'n mynd o gwmpas y lle? Mae'na rhyw... Yna... Rhyw... Ship arall tra fan'na. O, gaddo What i... did you do? Dwi wedi bod i fan hyn o flan? Fi? Ie. Yeti. Dwi wedi bod i rola tebyg, do. Felly, peth nawr dy flaen di, ydy'r siop. Hwna yw'r siop. Do, mae'n bob un space station, felly. Felly, os ti eisiau gwerthu unrhyw beth ti'n eisiau rwan di'r amser. Alien colonist encounters. Words collected 2, incomprehensible. Most units are crude. Ships destroyed unknown. Sentinels destroyed unknown. Extreme survival. Blah, blah, blah. Oh, diddorol. Outpost 4. Dwi'n gallu prynu de. A lot o bethau. Oce. Iawn. Fi ddim bod i wneud hwn rhaid nawr ydw i. Ond nes i weld rhyw long ofod ar draw yn hyn hwle. A mae'n mynd! I fflu ffwrdd. Pwy yna de? Os Rhyw hwnna'n... alien. Mae rhywun yn glanio draw hwnna. Efo person i hwnna, neu be? Na. Ar y funud, meddwl nhw, ti ddim yn gallu gweld o bobl eraill sy'n chwarae'r gêm. Mae yna ddau long ofod draw fan hyn. So ydw i'n gallu trio siarad efo rhain? Ti'n gallu trio swapio llong a gofod neu brynu un nhw. Bypass chip required. Ti'n meddwl lot o bres. Os ti'n mynd i fyny at y llong ofod.
Enemy Slayer Riker. Interloper. O, sa'n credu bod e'n... Sell Dyna'r unig items. iawn. Ond mae fe'n hwn yn... Hwnna'n gyda... Falle bod e'n mwyn y dagger am lo. Dwi'n eisiau'r dagger. Gold? Sut bod fi gold? A pan fi'n methu gweld... Grethu... Dwi'n yn siŵr. Suspension fluid. Nawr de. Neutrino module. Hwna'n mwy o... Gold yn... Suspension fluid, ti angen hwnna i warpio, ond dwi'n ni'n mynd... Ond dweud y gwir, os ti eisiau prynu'r 20,000. suspension fluid, mae'n sôn eich di wneud. 20,000 mae'n gofyn. Mae gen i 13,000. O, na ni. Na pan fi angen mynd i ffindo. Ie. So fi'n siarad efo... O, mae boi wedi gadael. Lwcus bod e ddim eisiau... Mae yna lot o spaceships yn yna nawr. O, mae rhyw foi fan hyn. Ie, I suppose. Corporal rhywbeth. Corporal Pubaluko. Dwi'n edrych yn hapus iawn. Na, di ddim. I do my best to keep calm. Fi'n mynd i rhaid interloper. Fi'n mynd i trio. Ooh, Lucas! Detection. Oh, okay. Life support power. Technology recharge. Oh, pwy sy'n wedi mynd eto? Pwy hwnna? Na, right, okay. Ewn ni fynd i weld y gofod, ie? Ie, ie. Ar ôl fi... wneud... hwn. Fi wedi sôn yn dod bod fi'n obsessive am edrych ar popeth. Gweithio ddim yn dwy'n stwff neb yn hyn. Pwy hwnna? O, ti'n mynd ti. Wel... Oce. So gwrs di R2 i fynd i'r awyr. Hold R2. Oce. A wedyn fi'n anelu, a wedyn fi'n gwasgu... O, fi wedi mynd upside down. Anelu am y gofod. A A fi'n gwasgu... Gwastach? Hold L1 and R1 together to engage pulse jump. Y beth yna byd... Beth mae yna... Mae yna... Dwi'n mynd i'r lle mae'r planet na. Hwna yw'r... Felly, yr asteroids ma ti'n gallu seithi fwy neu lai er mwyn cael petrol i dy lawn ofod. Sy'n y person yn seithi?
X. Oops, let's see if you're a planet. Fi'n cefn i stopio symud. Space station arrive in 2 hours. Ie. Os ti'n pwysau L1 ag R1, ti'n mynd yn uffernol o gyflym. Ah. Right, L1 ac R1. Sut fi'n stopio mynd L1 ac R1? Unwaith ti'n reach your planet, ti'n stopio yn L2 fel arfer dwi'n just yn dwi'n lot o hwnna. As in, fi'n mynd yn andros o gyflym. A fi'n mynd gwybod sut o'n stopio. Watch na. Incoming signal detected. Iawn. Sut fi'n cymryd hwnna? Lle mae'n. Ti'n gallu gamio just y system i gyd. Mae hwnna'n dod ar rhywbeth diddorol i fyny chdi. Di spel i fynd yn taro'r blaned. O, asteroid field. Do. Sydd it. Mae on. Na si, ti'n cael o fanna. Mae'n mynd i gymryd chdi gyda'r blaned fel yma. Indefinite. Wel, am fflio. Ti yn gallu denu sylw wrth saethu'r asteroids hefyd gyda llaw sylw ti ddim isio. Ho, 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 ho. Just my kind of filth. Fi'n fancy poten y pwdium reis. Ti'n meddwl bod e'n berffaith efo'r profiad yma? Ti yn mynd i sbidio fyny rhywbryd, gobeithio. Na! Ara bach. Ergatsi morod. So sut ydw i'n... So mae fi glanio yna fe i disgrifio fe, se? O, fi jyst eisiau gweld... Os. Mae'n edrych fel bod y beth ti ar ei ôl ar dop y blaned, yr icon glas na. Ydy. Llanfwyth draf yna. I definite mynd o fyna ar ôl bod i'r planed nesaf yma. Beth yw'r streak na fyna? Beth melyn na fyna? Be? Arrive in 2 hours, mae'n mynd gweud. Right, so, a we. So, yw mynd i dod mas o hwn? Os ti'n taro'r planed pan ti'n neud y puls, be bynnag, ti'n mynd allan automatic. Ti'n gallu gweld fel of the curvature. O, off planet yw e. Dwi'n beacon ddim ar y planet. Be di'r blaned arall? Na, mae'n just fel... Hwna. O fe, yn y daddy. Oh, planetary interference. Right, yn i lan mewn i'r gofod me eto, ie? Mae'n bach yn anifir pan ti'n trio ffeindio rhywbeth hanner ffordd o dros y blaned. 46, 45. Ddim yn bell.
Ydy o'n sicr? O, yw'r beacon ar y space station? Ydy. Right. Moon of Beth? Llan. Lle Moon of... What? Felly mae. Ti'n mynd dizzy? Bach. Lle bod yr lleuad na ochr arall i hwn. Oh my goodness me. Nawr a ni. Weld y llaned arall. Mae hwn yn edrych yn llai ddiddorol. Fydd y rhan fwy yn? No. Y blobs. So, mwy na lai, ti'n mynd i arid planet. Sentinels, low security. Os mae disgyrchiant yn wahanol mewn gwahanol llefydd. Dwi'n meddwl na. Dwi'n meddwl. Basaldria Canolia. Reit, oce de, iawn. In the realms nawr o fyd sy'n edrych ar popeth. Ydy hwn ddim yn ddiddorol i unrhyw un. O, edrych ar llanfwyth lan fyna, ie? Wrth i'r atmosffer. Ti eisiau rhoi enw ar y blaned newydd yma a wedyn gorffan y ffrwd? Yn union, ar ôl mynd i weld beth bynnag yw'r sy'n ei fan hyn. Mai. Mae hwn yn edrych fel rhywun wedi adeiladu hwn. O! Beth yw hwn? Carbon eto. Pam bydd hwnna'n carbon? Tawaith. Ie, newn ni... Reit, llanfwyth. Beth yw'r dot bach coch na fyna? Direct sunlight, low security, typical flora, apparently. Fauna, rare. Right, really, na. Oh, right, yeah. So, Caer fideo. Units received. Mae hwnna. Na gyn angen o e, da iawn. Hwnna wedi lloni fi. Go iawn. Hyfryd. Ie wir. Wel, diolch yn fawr iawn am tiwnio fewn. Fideo 8. Mi fydd hwnna ar YouTube, os da chi eisiau gwachio nhw eto. Eto am awr, awr a 40. Newn ni edrych am pethau diddorol a nodi fe lawr. Mae yna rhyw fath o adeilad i gael draw fyna. So, fi'n mynd i fynd i weld hwnna. Ond, i bab arall, gewch chi, os oes diddordeb, mynd i profi No Man's Sky. Yr unig ffordd i chi wneud hwnna yw i gael PlayStation
ar disc a taflu'r peth i fewn. PC di Gwener. Piste Gwener. Rydych yma rhyw signal arall i gael fyna, rydych weithio fyd, mae'n edrych fel bod e'n lle poeth. A fi ddim yn gallu bod fan hyn am sbel, cyn i fi yn rhy gynnes. Good o. Hwn atgoffa fi o un o'r rubbish sets Star Trek Original Series. Popeth yn edrych fel just tu allan i Los Angeles. Mae fe'n edrych mewn i bawb am wylio. Newn ni ddel chi eto, tan tro.